Itinagan ti Ama. Napalabas. Sinarakmanin ni Mr. Wong ni Monica, ket dita. Iningganyo na ti babay at tumulong da kadagiti agkasapulan nga umili ti San Bartolome. Sana nagkadkad ni Monica, ket naragsakan pa yun daytoy, idi manugot ti ama na apaman nga impakada na ti amin. Iti sa bali abangir, kinuyog ni Padre Simon ni Hepe Salvador anapan ng sarungkar iti lamay dagiti polis anapapatay. Tasigon iti padi, dakkel tulong kadagiti na ulila ti panang patibker ti Hepe iti riknada. Iti may sa agundaway, napan ni Don Leon iti presinto, ket kinasarita na ni Hepe Salvador. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Itinagan di Ama. Chinese dagiti na udi nakalaban nyo san kadi. Chinese matlaang di nakamagyo, ngam napapatay iti iyakar yu kuman iti provincial jail. Wen, Don Leon. Agdinamag nga agdadata nga adda ti madi nga aramid dagiti daduma at Chinese, nga adda diti pagilyan tayo. Masansa na may padamag nga isuda pa iti pagtaudan dagiti droga. Don Leon, anya ka diti kayat yo asawan. Mabalin ka di adiritsaan dakon. Napatig kanyag da ito'y nga ili, Hepe Salvador. Diyak kayata nakarkaro pa'y nga agladingit ken marigatan dagiti agintag dito'y. Napaliw ko, anang rugi dagiti nakaamamas sa pasamag dito'y. Manipod dimteng ni Mr. Wong. Anya ti kayat yo asawan iti dayta na ibagayo, Don Leon. Simple laeng, Hepe. Amangan, no addamet ammo ni Mr. Wong. Anya? Pudno anak isosyo ak iti restaurant na negosyo ni Mr. Wong. Ngam na madugtalan niya adda illegal nga aramid na saan ko amapalin na palabsan dita. Don Leon, apay apagduaduan yo ti kasosyo yo. Nalawag matimbagak. Napatay kanyak ti ili ti San Bartolome. Nang runa dagiti umili. No sumaya ti panagbiag ko, ngam mayruruman met ti kaaduan, saan ko amabalin na palubusan latam ti kasta amapasam. Atapon ni Papam, nga adda pa kainaigan ni Mr. Wong iti panang ituloy mo amang tulong kadagiti agkasapulan dito'y San Bartolome. Diyak aglibakan ka, Mama. Aklonag nga adda tulong nga ipaay ni Mr. Wong. Diyos ko, iha. Amom ka din o anya ti ar-aramidam? Nagsarita kamin kan ni Papa. Iha. Kas itinakon-akon, awan ti dakas na, no tumulong ni Mr. Wong. Para kadagiti agindag iti San Bartolome ti ar-aramidag. Iso apang nga asiyo ko ma, ta saandak alapdan. Atapon ni Don Leon ti kasta. Wen, Simon. Naibagam kanya nga damit la panagduaduam ka ni Mr. Wong. Saan ka di? Pudno dayta. Iso nga ro dasan ko akinid daw titulong na. Idi nakakamag kami itipada na a Chinese. Narding. Narigatan. Diyak kayat tagtalaklatan. Taamangan no anyakit diti mapasamak. Ket, anya ti makunam iti naibagakan ka ni Don Leon. Tingiti nga ka na imbag ti amin. Diyak ngamin kayat tagbidot. Kat diyak kayat nga addakit di agsakit tinakam na kanya. Idi pa'y matlaang tultulunganan ni Mr. Wong ni Monica, Ma'am Chuna. Kasta ka di. Jakla nagsasao, taos tumot ngamin ni Monica. Para kadagiti umili ti ar-aramiden na. Kat sayang mat dagiti tulong nga agtaod iti dayjay nga inche. Oh. Apay ngamin, Ma'am. Adda ka di parikaw. Saan nyo kadi akayat at tumulong ni Mr. Wong kadagiti umili ti San Bartolome? Saan nga iti kasta ising? Isu na laeng, dadadagiti banag,
Nga anya, ma'am. Narigat nga ilawlawag, ising. Ma'am, Iso adi ka nagdamag pa eh. Ngampang nga asim, ta ikagumaamlat ta apalawagan ni Monica anapaggad itan dito'y San Bartolome. Makalwal ka kadi palayo, Monica. Juan, Mr. Wong. Apit ka di? Nawidlo kon kwalta maalamat tulong. Kasta ka di? Itulod ko kumamansyon yo. Nga ma'am ka kamangan sa balay pagkawatan doon yon. Kasayatan no saan yung nga iyag dito Mr. Wong? Agsarak talangan ni Sigon. Okay, matungpal, Monica. Rumara kon, apaman ang makapagsarita pa iti cellphone. Okay. Mapanak matan pagsalakan ta lokal. Madlaw nga da pa ka kumikuman nyo Chief. At dangamin dagiti pampanunutag. May papan ka dagiti mapaspasama kita. Nang runa ti pan nakapapatay dayjay nga inchik. Chief? At dagiti nakasaritak apat check nga adda kinapudno ti imbagada. Iso na lang tadya kaya tagbidot. When Chief, narigatan. Ang mga no da kayon tukit diti maisagmak. Day tangarod ket, atong. Iso arumbang la atanangag amin atignay ko. Tay tibasit la abidot ko. Sigurado asakmet ti madaksan. Rimuar ni Monica. Napanan na. Diyak kaya taglibakan ka. Panagkunak kat sarakan na ni Mr. Wong. Tada pagsaritaan da maipapan, iti panang tulong na kadagiti umili. Anya. Yon pa nga asim. Saan ko mamanan asyak ti kaguram? Diyak kaya ti agulbud kan ka. Tapno awan ti riri. Naimbag matamom na ita. Di kagdanag, siyak ti makam mo. Anya ti aramidam. Siya kon ti makam mo kunakmat. Saan inalaskan niya bagagpaykan ka no anya taramidek? ₱200,000 dayta, Monica. Mr. Wong, Sikan makaamo, ha? Italay ko kan kaamin. saan kayo asumorot? Iti papanan ni ano ka? Sanan, sikan makamo. Sikag plan dalalamid tulong. Mr. Wong, No agkulang dayta kwalta, hawagan aklaheng, ha? Nayunak dakos. kinapudno na aglaplapusanan dayto yan. Saan la amay sa a foundation ti pakaipaayan dayti agatan. Good. Nasayat kasta mapasamak. At ado matulungan tayo. Pod na dayta, Mr. Wong, kat agyaman ak unay. Saan tayo sa pulon ni Monica, amo? Bye-bye am laing, Pogi. Kaya't kung ay kanitigon daway na. Amo, saan kayon sa amaawatan? Diyak kaya tapakibiyangan ita, ter aramitan na. Tano bilang tagbidot to. Di tanto nga iparupaken kwa na talaga akamali ti panang suksukir na kanya. Anya? Kasta ti planok, Pogi. Ala, dumgag ka. At dapay sa bali a planok akayat ko apagsaritaan ta. Napintas ti kasta nga ramidan niyo. Kinapudno na, padre. Siyak lang ti agparang kadagiti umili at tumulong. Ngam ti tulong, agtaod ka ni Mr. Wong. Apay ang nagsanaay kayo iti naunag, Padre Simon? Adala nga mintisim ka ni ti panunot ko. Nga anya? Di mong damagan, Monica. Awan anyaman na dayjay. Lipato mong tinaybagak. Ma'am Jonah, Apay ising, si Mang Putan ni Monica. kasta ka di. Wag, ma'am. Agyamanak. Bayam asya kun ti makisarita kan kuana. Sige, ma'am. Kat no adda ka sa pulan niyo, ayaban daklaang. Takal sa una agatad tintadyo ka ni Monica, boss. Si kamot Maximo. Basit lang katad pala kanyak ti ₱200,000. Boss, Amo manabak nangak. Balya lang kanya kasde katad.
Tilang pampanunutag mo. Kaslain padawat yulatan tikas dya agatad. Para kadagiti marigrigat iti daytoy alugar. No problem. Awan na nyaman dayta. Kas nakon, basit lang dayta gatad. Ikumpala kinabaknag ko. Agdua-dua ak sa iti kasta mapaspasama, iha. Agasem, taintalak nalatan kan ka ti kasta kadakkel agatan. Mama, atapam ka di nga ang mga nukusitak daytoy a kwarta? Ne, iha, saan akasta ti kayat ko asawan? Sa pala kumata di mo ikan iti kay papanan ti na isawang ko. Mama, Jakla kayat ama isagmak kanto. kaano ka di ana isagmak ti agar aramid iti nasayaat, Mama? Ha? Iso apa nga siyo ko, Mama? Saan dak apagduaduaan? Anya nga oras sa simmangpet ni Monica. Itay pay, sir. Kasta ka di? Wan, sir. Apagbiit laeng mat arimwar, nagsublimot la dagos. Ayan na nga'y. Kasarsarita ni Ma'am Chona, sir. Kasta ka di? Sige nga Rod, ayaban na kanya bibliotika. Apa man na makapagsarita da. Takayat ko matakasarita ni Monica. Anya nga tati ibaga ni Don Leon kin ni Monica. Kasla na patagti kayat na pagsaritaan da. Ay, sapay la kuma. Tasaan nga agbanag manen adakes ti anyaman a pagsaritaan dagiti agma. Na, at nagsardeng alukan iti batog ti mansyon. Sino nga tati dimtang? Abda ka sang sangpat nga impormasyon, boss. Anya dayta impormasyon, Maximo. Sumangpat ti sabali pa'y asupply ti epektos. Tabayagan ululayan tayo dayta. Abay talang sumangpat. Boss, marigatan ngamin dagiti tao tayo iti syudad amang ipuslit. Kasta ka di. Sabakay, naingat itan pa nakabakilinteg. Talaga kaya't napukawan dloga, dito'y pagilian. Anya nga tatigagara ni Hepe Salvador kan ni Leon, ising. Jak amo, Ma'am Chona. Basta itay si mangput ni Hepe, ni Matsar ti sinapol na. Kaya't paikit din ni Sir akasarita ni Monica itay si mangput. Natagaptan laeng itay imbagak ngagsarsarita kayaw. Anyaman nga tanti ibagana. Madlaw amadanagan kayo, ma'am. Ay, talaga, ising. Jak amo no apay. Ngam nalaos ti panagtibayo. Anya? Day tati agpaiso. Nay, dayjay ni Hepe, ma'am. Nalpasdan ang nagsarita kin ni Dunlong. Papa, kaya't nakano ang makasarita. Well, Monica, kat nasaya at matandi ka lumiklik kita. Apay kit din alumiklikak, Papa. Awan matirumbang aliklikak, saan ka di? Monica, Damagan nyo ka di no nagkapuak. No apay, arimwara. sige. Ibagam no nagkapwam. Ken no anya ti inaramid mo. Inalak ti gatad nga inted ni Mr. Wong. Tapno maiwaras kadagiti agkasapulan, Papa. Talaga naturid ka na sumungsongbat, Monica. Di ka man laga mag-anang ibaga aki na sinarak mo ni Mr. Wong. Papa, awan ti dakas nga inaramid ko. Kaya't ko lang ti tumulong. Kat no tagidaksan nyo day tanga aramidak, makaamo kayo. Nga may salang ti pasiguradok. Nakasagana ak amang sukir kada kayo. Iti kanito alap dandak. Anya ti ibunga ti panang suksukir ni Monica iti amana. Gagayem di uliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti ama. Itinagan ti Ama.
Napalabas. Kinasarita ni Don Leon ni Hepe Salvador. Kaya't kinunana nga amangan no at dati pa kainaigan ni Mr. Wong kadagiti Chinese ang nakainkwentro dagiti pulis. Nagbalin mataburbur siya ni Hepe dagiti na sa uti don. Iti sa bali a bangir. Nagsarak da Mr. Wong ken Monica ket impaima ti inchik iti balasang ti dakkel agatad nga itulong na kampay idi kadagiti agkasapulan nga agindeg iti San Bartolome. Apaman anawayaan ni Don Leon ta anak na. Kinasarita na daytoy. Itagagayam, dinggen nyo tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Damagan nyo katino nagkapuag? No apay ari mo arak, Papa? Sige. Ibagam no nagkapuam. Kanoan niya tinaramit mo. Inalagtigatad nga inted ni Mr. Wong. Tapno maiwaras kadagiti agkasapulan, Papa. Talagaan na tured kan asumong sumpat, Monica. Di ka man lagamak anang ibaga at kinasinarak mo ni Mr. Wong. Papa, awan ti dakas nga inaramid ko. Kaya't ko laang titumulong. Kat no tagidak sa inyo dayta nga aramidak. Makaamo kayo. Nga may salaang ti ipasiguradok. Nakasagana ak amang sukir kada kayo. Iti ka nito alapdandak. Anya? Ulitin man ti imbagam, Monica. Kinunak, Papa? Sukiran kayo. Iti ka... Papa. Karkaritan na kaya mo. Pues, umay ka malod! Anay ko, Papa! Di na kuludan! Masaksakit, anak! Ipakita ka. At di mabalin asukiran, Monica. Katingam! Anya ti mapaspasamak ising. Kasla nang agkutitimak ni Monica. Ma'am Chona, kinabil ni Sir Leon ni Monica. Namindo at tinungpana. Anya? Naaramid ni Leon ti kasta. Un, ma'am, nakita na imatangak. Diyos ko, apay ngamin. Anya ti napasamak. Jak nangag no anya ti saritaan da, ma'am. Ngam nakitak a kinabil ni Sir ni Monica. Nakasalitam ka din nagiti tao tayo, Maximo? Awan, boss. Ayusin. Napagsasaritaan min ti rumbang aramiden mi. Iti panang sabat mi kadagiti epektos. Tasaya to kasta. Sakayat mabulilyaso palang sabat yo agsangpet epektos. Naglaki pam. Takkel ti pukaw tayo. Kapo pa nakakumpis ka lagi ti igam bodega pantalalan. Awan, boss. Siya kundi makama. Relax kayo lang. Urayan nyo lang ang ti good news. Papa! Parwaran nak ditoy! Papa! Papa! Pangasim! Parwaran nak kuma ditoy! Anya itan ti aramidan. Sigurado asanda ka mangagitirwar. Tay tinay ti asilid tinang ipupukan kanyak ni Papa. Anya ti aramidak. Napintas ti kasta plano da Monica, Simon. Talaga, Narding. Ang ibagampay nga taan napintas da dya a plano. Lumaamuan at imang tultulong ka ni Monica ket ni Mr. Wong. Anya? Dahil tati ang paiso, Narding. Ni Mr. Wong timangmangted iti tulong ka ni Monica kadag iti agkasapulan nga gindag dito San Bartolome. Ita, anya matimakunan. Diyak mo, Simon. Diyak mo na anya tirumbang apanunutan. Apay nga impupok mo iti day asilid ni Monica. Anya ka di man ang tisimra kiti panunot mo, Leon. Kaya't kulaing nga ipakitakin ni Monica at di mabalin na sukiran. Kat oray ka.
Dinak mabalin atob nga rin na. Tano aramidam dayta, madaksan ka ba't? Anya? Siyak tirumbang nga masurot. Saan kat at sino man? Noan niya din baga, iso tirumbang atong palin nyo. Kat nusukiran dak, dosaan kayo. Pangaasim, Leon. Parwaram ni Monica itinayjay asilid. Saan? Agtalinaed ni Monica ijay, aging ga amaamiris na asaan gayam arumbang asukiran lak. Tarasan niya, hamangan no kilat pa nga da sa mga patapolis. Ialis yun iti may sa alugan dagiti epektos. Agsipot aglang. Narigatan. Hamangan kitimot na... Ne, ni boss na ito ya. Hello, boss! Kumusta, Maxim mo? Anya't mabaspasama ka? Ada kami pa lang dito, boss. Katingan niyo, Maxim mo. Amano niya mabasama. Wan, boss! Di kag tanag, tamapiitan ba ito? Madamdama lang kat nalpas kami ton. Madandanagan ak ising. Ang mga noan niya ti mapasamak ka ni Monica itinangipupukan kan kuana ni Leon. Ma'am Jonah, Apay ang napasamak ti kastoy. Anya aya ti saan ang nagustuhan ni Leon. Impagarop ko numayatan ti saritaan da nga agama. naklaatak mat nga road, ma'am. Basta kalaat latan nga inulod ni Sir Leon ni Monica. Kalpasan na, indiritsunan ijay soundproof asilid dito'y mansyon. Jack makaidnaga po iti da ito'y anapasamak. Iso nga intong madamdama, kasaritak manan ni Leon. Barang no malawlawagan matlaang ti panunot na. Kat parwaran na matlaang iti dayjay asilid ni Monica. Sapay lang kumatamadan ko pa'y dagiti lalaki ang nayawag kanyak. Nuag pa'y so tinayawag kanyak itay lain. Sigurado nga dadakas nga aramidan dagiti ang lalaki. Iparpartak ko pa'y dagmaniho. Sapay lang kumatamaabutak dagiti ang lalaki. Kat maamwak noan niya at talaga ti aramidan da ijay. Ano nakarkaron to nasukirin na kayo ni Monica, amo? Anya ti kayat mo asawan? Amangan no nakarkaron to nasan nagtungpal. Amangan no gurahin na kayo. Makaamonitan yaman ni ramitan na. Basta ti kayat ko ti basurot. Saan amabalin asyakit din ti sumurot itan yaman akayat ni Monica? Nga mo, kasanon ni Mayora Jonah. Nagsarita kamin kini Jonah. Imbaga kon kuanan no apay nga impupok ko ni Monica iti day Jocelyn. Iso nga awanan ti parikot iti day ta. Sigurado ka, nakasulot ka na kayo na paranyo, Maximo? Awan, boss. Di kag tanag. Belikod! Diyan kaya tadamanan mapasamak pakalokyan tayo. Habang ano diyan kon makapagtepel pa no mapasamak kasta. Mawatan kayo, boss. Kad, lagi tinang i-deliver epektos? Nagsubli damit ladagos, boss. Sana mabalin nga agbayag da dito San Bartolome. Belikod! Isungay tanaya karmin dagiti epektos. Nagbiyahe damit ladagos sa nagsubli ijay syudad. Ma'am Jonah, kasanungay nga ikanta iti kanan ni Monica. Ising. Maamakak mat ang mga iti tulbakin ni Sir. Di kagdanag. Siyak ti mga iti tulbak kanilyon. Itid na nga ta, ma'am. Kinapudno na. Jack amo. Iso na lang tanas ka napadasak. Saan ngamin ang mabalin ang nakapupuklatan ni Monica kat saanan amangan? Saan ko anaabutan dagiti lalaki ang nayawag kanyak, Simon? Awanan na pulos ti tao iti lugar anapanak. Nagmaymaysa ka anapan ni Jay, Narding? Wen, ngamkas iti nakunakon. Awan ti naabutak. Apay di ka man lang nagayab iti kadwam. Simon, numaminsan, kirad ti pakinakam ti kasapulan. Ngamdak sanggasat, taawan apulosan ti naabutak.
Talaga kasta Narding. Saan nga amin a misyon? Ket agbaligi. Wan nga rod. Kante ka na yun nga ibagakan ka. Sapay la ko ma. Wen, Simon. Amo kon dayta. Di kagdanag. Basayata mo mo Narding. Ngam kayat kulata nga ipalagipkan ka. Tapno di mo malipatan. Kasanong agnakam janak mo, no kanunungan ba? Saan ko akan kanunungan? Mapan ko la ituludan iti kanan na. Amang ano mabisinan. Impupok mo ba't ngamin iti day asilid? Pangasim yun. Kasyam kumamot ni Monica. Inakla pa kanan. At to'y titulbat. Agyamanak. Agyamanak, Leon. Ingka parwarinan. Kat ibagamken kwa na. Ano maminsan? Saan lang akas jay ti masagrap na. No sukiran nakmanan. Agyamanak, Leon. Karti nga kamapanlukatan ti silad nga ayan ni Monica. Amangan numabisinan ti anak ko. Atoy, dakkel katan, Maximo. Makamu kan mang bingay-bingay pala ka nagiti tao tayo. Matungpal, boss. Alan, acting naikan. Kalpasan may bunong mo kwalta ka nagiti tao tayo. Agsubli ka takos ditoy. Ada napatag pagsalitaan ta. Wen, boss. Haganat ka lang. Saan mo amo na niya posible mapasama kirulwal mo? Siya kung di makamu, boss. Sana bali tadda mo kadalan. Tapno sigurado nga awan ti sino man ang makasurot kanya. Anya tinapasama, iha. Anya tinaramid kan ka ti amam. Mama, Ibagam kanyak. Apay nga impupok na ka iti dayjay asiled. imbagakan ko na asukirak no makita ka saan anasaya at ti Jarna. Anya? Dayjay ti makagapo. No apay a kinabilnak sanak impupok iti dayjay asilid. Apay ngamin nga imbagam ti kasjay kan kuana. Gapot ta dayta at talaga ti aramidak, mama. Anya? Kat gapo iti naramid kanyak ni papa. Nakarkaron na sa anak ngagsardang. Gapo ta marikriknak at talaga nga adda ti rumbang adok talag nga aramid na. Jak amunoan niya ti aramidak ita ising. Ma'am Jonah. Iti kasjay ana ibaga kanyak ni Monica. Maama ka kun. Kabisadok ni Monica. Mamati ak apatuluyon na ti kasjay nga imbagana. Di nalakit di sardengan ni Leon. Naturad at talaga ni Monica, ma'am. Tirigat na. Di na amo nga aramaten iti husto ti kinaturad na. Isu nga ita. Isudan nga agamati at dasusik na. Anya liakso dagiti tao tayo. Naragsak na, boss. Imbagak man ngamin kada kayo. Sigurado ang maragsakan dagi jay. Tamarik na dati panangisakit mo kada kwada. Kaya't ko agtalinagad kinapuno dagiti tao kanyak, Maximo. Dahito iti tandaanan niyo, boss. Urayan niya ti mapaspasama. Nakasagana dagi jay matay kan pumatay para kada kayo. Good. Nasaya to kasta. Makustuak na ita nangekukan ka, Maximo. Urayan niya nga ibilin niyo kada kwada. Aramiden da, boss. Kasta ti kinapudno dang agsirbi kada kayo. Lumbang lang. Talagang aming kasta kayat ko taok. Boss, at nagsardeng alugan iti batog. Hawanam na magsang haili kita. Asino nga tadimtang? At sino ti sanga ili ni Mr. Wong? Gagayem di uliwayan na denggen tituloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540
ken daytoy nga estasyon